Hei, Olli on siin ja Gerda on ka kuskil seal taga ja meil on täna esmaspäev, mis tähendab seda, et lähme proovime sellega ülevaatust. Närv on sees, öösel ei maganud, sest et mina võtan ülevaatust väga südamesse. Ma olen kohutavalt kardan ülevaatust. Minu jaoks on lihtsam auto maha müüa ja osta uus auto, millel on ülevaatus, kui käia ülevaatusel. Isegi kui mul on auto korras, mul oli siuke paanika, kui ma käisin 61 ülevaatusel. Kuigi ma teadsin, et auto on tegelikult korras, seal on värskelt kõik igast asjad tehtud, aga ikka oli süda trummeldas sees. Nii et jaa, lähme proovime ülevaatust. Ja kui saame ülevaatuse puhta lehega, siis teeme ühe reamees keeglipall. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. No nii, vaatame, kas läheb käima. Neutraal. Paugupill! Miks see tagasi on? Tundub, et paneme korra juhtmesappa. Me saime just... Ma liigutasin istet. Just. Aa. Tundub, et sellel istmel on mingi kindel positsioon. Jah, meile tegime selle just korda sellega, et võtsime siit istme natukene lahti ja leidsime, et seal on üks moodul. Selle mooduli nime on Passenger Occupancy Sensor ja seal oli üks juhe lihtsalt lahti. Siis panime kinni ja Sureta välja. Ja siis toimis. Nii, oota. Nii, ma korra katsun siit neid. Nii. Nii. Ja nii. Nii. Tuli tagasi. On raibena. Why you bully me? Nii. Okay. Nii. Miks sa siis eile me niimoodi tegid meile? No eile me ei katsetanud turvaveed ka jällegi, ma panin turvavee ka peale, vaata. Nii. Äkki vigade meile kustutada? Miks? Ma ei mäleta, kas meile kustutasime. Okei, nii. Laseme siin natuke allapoole, siin natuke tahapoole. Ma ei tea, me võime korra kiirelt ära kustutada ja vaatame, mis ta teeb, kui jääb põlema, siis lähme lihtsalt niimoodi. Peab olema pandla viga raisk, no. No kustutame. Tõmba huud lahti. Berbe. No nii. Airbag on kustus. Lähme proovime ülevaatust. Katse number 35. Ja teades full well, et see airbag võib jälle hakata põlema. Meil on põhiline, et see ei põleks ainult ühes kohas ja see on ülevaatuspunkt. Sest et kui see ongi istme selle turvavee pandla probleem, siis on lihtsalt see, et mõni vene tahan sisu ära vahetada. Kena Audi. Seal. Sõidab. Brum. Yes, let's go.
Kodus tagasi. Tead mis vä? Kui lüüa nüüd see registrimärk sisse Maanteeametisse, siis seal on näha, et viimane kord, kui see auto ülevaatuspunktis käis enne tänast, oli 10 aastat ja 8 kuud tagasi põhimõtteliselt või 10 aastat 7 kuud. Nüüd ta nägi üle 10 aasta esimest korda ülevaatuspunkti ja puhta lehega sai läbi. Pol mitte kui midagi vigana. Hard work pays off, öeldakse selle peale. Või lihtsalt, et PEM on hea auto. Aga see tähendab nüüd seda, et mul tuleb täita üks lubadus. Ma ei tea, kas see jäi kuskile mingisuguse videolõigu peale, aga noh, man of my word ja see sai ülevaatuse, juuksed läinud, aga tema nõudis minult veel seda, et kui TDS saab ülevaatused, siis lähme teeme Kirsikaga ka ülevaatuse, nii et kui sa nüüd selle rekkari seal paned Maanteeametisse, siis ka sellega on ülevaatus olemas. Nii et minu elu esimene kord, kui ma olen 2 autoga käinud samal päeval ülevaatusel ja puhta lehega läbi saanud ja need 3 autot on nädalase vahega käinud ülevaatustel ja kõigil on puhtad lehed. Ainuke asi on see, et Kirsikal pole kindlustust, aga sellega oli see teema, et tellisin kindlustuse ja nad venitasid ja siis nad andsid mulle pakkumise, ma ütlesin, et jah, sobib juhul, kui see hakkab nagu nüüd kohe käima ja siis nad venitasid ja siis nad venitasid. Siis tuli poliis, maksin ära kohe rooli ülevaatuspunkti poole ja siis peale ülevaatust me avastasime, et oi, kindlustus hakkab alles homme kehtima. Nii et tühistasime selle ära ja läheb muu kindlustuse peale, aga very good, very nice. 3 autot üle vaadatud. Aga see oli selle video põhiline kangelane. Kirsikast on ka olnud igast videoid. Me vahetasime siin ainult selle vlogi raames või mis iganes vahetasime ainult selle tule ära, aga sellega on siin nüüd vaeva nähtud. Meil on uued piduritorud, uued kettad, klotsid ees, uued kettad, klotsid ja mis iganes need käsipiduriklotsid ja süsteemid on, kui neil on mingi teine nimi. Meil on uued pirnid on ees, meil on uus esituli ees, rihmad, veepumbad, mis meil veel on siin uut? Rullikud, tagavedrustus, esisild, airbagi tule saime ka kustu, lihtsalt ei tohi istet liigutada. Tagumine kojamees. Esimesed ka. Jah, noh, esimesed kojamehed ka ma panin mingi moment. Ja Mersult pärinev tagumine kojamees siin. Tuled vilet töötavad, üks tagurdus tuli juba lõpetas töö ära, aga see oli õnneks peale ülevaatust. Vana auto, mis tahad, noh? Good stuff. Ja põhimõtteliselt ongi nüüd see, et sai siin veidi ringi sõidetud TDS-iga ja noh, Kirsikaga. Ja nüüd on see, et Kerdal tuleb koju saada kuidagi, nii et lähme viime ta TDS-iga ära, sellepärast et TDS-il tegelikult on silla stendi vaja ja ma tean, et Kerda saab mul väga hea silla stendi teha, sellepärast et Kerda pani mul 61 sillad nii paika, et õudne ma saan pool Tallinn-Tartu maanteed sõita käed roolist lahti, teine pool on rööpaid täis. Ma nägin, et midagi lendas ära sõidu pealt. Sama teema, mis 61, kuule, sul on veel neid, on ju? Vist ei ole, sellel on äkki teises stiilis. Aga nüüd sa saad ise tellida, mõõdad ära, tellid uued. Siia võid nagu päriselt freshi tellida, see on seda väärt. Jah, jah, seda me vaatame, paneme silla stendi paika, et need Magnificent Refid, mis siin peal on, et need viltu ei kuluks ja et mul oleks mõnus mugav sõita ja
balansseerime rehvid ära. Balansseerime rehvid ära, sest et need võbistavad natukene ja siis mis veel on hädasti vaja teha, on see, et meil on vaja kliima täita, sellepärast et meil on siin option ja rullikud käivad, aga siduri lülitu, kuigi sidur keerleb sellest rattast eraldi. Ainukene mure on see, et mis meil siin kirjas on. Siin üleval näe. Fünhanaden 1550 grammi pluss miinus 25 grammi. Ja R 134 A-d, et vaatame, kas lekib ja kui leki paneme juurde, vaatame äkki saab kliima ka siia, mis on nagu huvitav. Liiga head tõsi olla. Ja siis Gerda lõhkus selle ka ära. Ei, see kukkus siia kuhugi vahele. Ma nagu jätkuvalt ei tea, kuhu see kukkus, sest et kuhugi ta pidi siia vahele kukkuma. Aga ma ei tea, kuhu. See on igatahes Jaani remontida tema kuludega. Kõik on korras. Yeah. Very good, very nice. Arvatavasti mingeid klippe näeb siis trassilt on ja. Ja siis tuleme tagasi, kui tööd tehtud on. Vaatame, kuidas sõitu on. Igastahes pikk jutt lühidalt öeldes. Meil on ülevaatus. Ostsin 31 august. Panime millalgi septembri kandis. Tegime hoolduse sellele, panime käima. Töötas, ei pidurdanud. Siis seisis talv läbi ja siis panime kõik muud jupid korda ja nüüd lõpuks suveks. Küll meil on juuli 7. või? 7. juuli. Siis suvi pole ikka veel kohale jõudnud, nii et suveks korda pemna. Aga no, kui nüüd mõelda, siis kui kirsikat sai tehtud, oli ka jutt, et suveks saab kruiisima. Ja nüüd kogemata saigi. See ei olnud plaanikohane, aga sai. Ja. Nii et eks näeme jälle. Very good, very nice. No nii, päike on küll halvas kohas ja viimasest videoklipist, nagu minu juuste järgi aru saad, on möödas päris palju. Viimati oli vist ülevaatuspäeval 7. juuli, kui ma läksin sellega 350 kilomeetrisele tripile, et teha ära sillastend ja vaadata, mismoodi auto käitub ja täita ka kliima. Ja nüüd on meil 25. august. Nii et 2 kuud põhimõtteliselt olen ma sõitnud selle autoga, tal 2 kuud olnud ülevaatus. Mis arvad, kui hästi see auto mind teeninud on? Ei hakka isegi valetama väga hästi. Nagu sa juba nägid ka klipist, kliima puhus mul nii külma, et ma pidin toas sooja kõrgemale tõstma ja see püsib meil tänase päevani. Nüüd balansseerisime ka rattad ja sellega avastasime punkt 1, et need ei ole 34 rattad, et need on 39 rattad, et keskava on vale ja lisaks kõik 4 velga auto all on kõverad. Nii et lisaks siis sellele saime auto tagasi toodud ilusti ilma probleemideta ja nüüd 2 kuud on möödas, 2500 kilomeetrit olen selle alla pannud. Nagu näha, siis ma panin ka uue märgi siia ilusti kapoti peale, mis meil ära lendas. Ilus, shiny, väga lahe, annab auto välimusele palju juurde. Nüüd on vaja veel igast nipat-näpat asju teha, aga auto on täiesti sõitev,
pill ja sõidab väga mõnusalt ja nende 2500 kilomeetri juures, mis ma sõitnud olen ma kohanud vaid mõne probleemi. Nimelt, ainult üks kord, ja ma rõhutan seda, ainult üks kord oli see, et ma keerasin võtit ja käis klõps. Ma ei tea, mingi starter on vana, mingi ühendus oli halb, ei tea, pani sõita välja, läks paugust käima. See on iga kord olnud paugupill, jah, soojemalt on veidi pikemad käivitused, aga see on TDS-ist oodata ju ja ega need on päris head TDS-i standarditele vastavad. Lisaks sellele, kui ma panen paagi täis, siis mul tilgub paagi juurest kuskilt värsket diislit maha ja vahepeal kogu oli tühi, nii et peaks kütuseliinid ja paagi seisukorra üle vaatama, aga peale selle, üks kord väljas oli mingisugune 30 000 kraadi, panin kliima sisse, sõitsin siin linna vahel aeglaselt, vaikselt ja siis hakkas auto väristama nagu see ja teine ja tuleb välja, et kuna me oleme teadlikud, et auto on mingisuguse vähemalt kerge esinena kõksuga, siis midagi on kliimaradikaga viga, mitte kliimaradikas, kliimaventikas ja see tuleb ka ära vahetada, et ma saaksin korralikult sõita niimoodi, et kui ma aeglaselt kuumal päeval sõidan, et ma ei peaks on-offi vajutama seda kliimat, et auto värinat vältida. Other than that, rehvid on kulunud ilusti, või nad ei ole kulunud, tagasild ei ole reguleeritav, aga see oli natukene peaks tegelikult tagasillas ka mingit pukse veel vaatama, aga mingit kohutavat kulumist ei ole, auto läheb ilusti käima, on ökonoomne, käigud vahetuvad nagu siidi, väga hea auto on. Ja praktiline ka, et ma olen siin muruniitukit hooldusesse viinud ja lapsetoolid on mul siin sees, issand auto on laste poolt ära reostatud, aga ma olen sellega daily drive'inud nüüd, sellepärast et põhimõtteliselt suht pea, kui see auto ülevaatuse sai, see auto karjus mulle, et jahutusvedeliku temperatuur on liiga madal ja mis on siis jahutusvedeliku kolmiksisse laske all, millega tuleb veel tegeleda, aga pole viitsinud ette võtta, sellepärast et ma ei saa selle roolist ära. See on nii hea pill, millega sõita, see on vaikne panoraamkatusuluuk, töötab igast asendist, meil on kliima, meil on püsikas, käigud, siidi, kõik nii hea pill, aruma ei või. Ja kirsikaga sai meil ülevahtuse, sellega ma olen ka siin ikka tiirutamas käinud, aga kirsikas siis võib-olla natukene mõnes teises videos, et see on antud hetkel meie videostaar. Sain siit isegi vahepealt klaasipesu toimima, panime lihtsalt ühenduskoha siia puruks olnud juhtmetele, aga siit on mütsikene puudu, nii et nüüd mul on väga hea, kui keegi tailgate'ib, ma pesen klaasipesu ja see pritsib otse taha. Aga jah, tuuline on, kiire on, vihm hakkab sadama, lõpetame selle video ära. Auto sai ülevaatuse, auto on hea, väga mõnus, jumala sürreaalne on oma lapsepõlve unistus autoga daily drive'ida ja ma ei taha, et talv tuleks, sest et see tähendab seda, et talvel ma pargin ta ära, talvel ma ei plaani sellega sõita. Hea auto, palju vaeva nähtud, aga hea auto on ka ja vaeva nägemisest rääkides panen kuskile siia playlisti, et sa näed, mis kõik sellega tehtud on ja playlistis nagu igas videos ma arvatavasti olen maininud, me kasutasime väga palju erinevat tööriistu, et see auto töökorda saada ja kui sul on vaja mingisuguseid ägedaid tööriistu või garaažiseadmeid või kemikaale, mine Mototroni veebilehele, shoppa sealt, pane asjad ostukorvi ning kui sinu korv ületab 55 €, kasuta sooduskoodi ULJAN5 ja saad 5 € oma ostukorvi summast alla. Ja kui sulle meeldivad vanad bemmid, meeldib minu kanal, meeldivad minu muud autod, siis võid subscribe'ida, juhul kui sa seda juba teinud ei ole, kui see video spetsiifiliselt meeldis, võid sellele panna ilusti like'i ja all kommentaarides võid sa panna all caps'is TDS Best Engine, sellepärast et või kui sa TDS-i sentimenti ei jaga, siis sa võid panna ka E34 Best Car, sest et mitte millestki ei tunne puudust, see on perfect daily driver.